Number one omu buyonjo Turakuhitsya ka TV West. Ebi byona byagambwa eriizooba obu abarikukuru eby'amagara ahabwa disiturikiti ya Sheema bakwataniise n'abashaho b'ebyaro ninga shi ba VHTs obu baaba nibayonja etawuni ya Kitagata nk'omuringo gumwe gw'okwetegurira ekiro ky'okwijuka omushwija gw'ensiri. Omukoro gurakorerwa aha mbuga nkuru za Kitagata Tawuni Kanso aharwokubanza ahu disiturikiti zoona za Burengyerwa-izooba zirabuganire. Aho ka nitumanya ensiri, amaizi ga gaterami omu bicupa ebi, ensiri nizizaarira omu, ziriiramu abantu baitu. So twaba twine okuyoyamu ebicupa omu tawuni yaitu ya ya Kitagata egi kandi tukugumizamu n'ehurura egi omu byanga ebyetoreire Kitagata. Reebuka ngu nookinga kare. Amaju waaba noogakinga kikyererezi ensiri niziza kutahamu niziija kukurya. Kandi ekindi ahu oraabe ori hoona obe nooreebeka ngu ebyaizi abaine ebyagaana ebibari haihi, mugyezeho amaizi ago mureebe oku mwagateerera emifuregye gakagira gata, gakagyenda. Ebi ebishaka, nitukunda kuhinga obushaka obu obw'aha obw'omu mbuga obu obwa yero obwa what what. Kwonka nabwo nooshanga ngu obu obushaka ensiri niziba zirimu nyingi. So tukaaba nitwenda ngu omuntu oraba oine obushaka obu agume nafuhiriramu with insecticide. Orikukurira eirwariro rya Kitagata, Dokita Johnson Kabwishwa yatugira ngu omu myezi eshatu omushwiza gw'ensiri gweyongyeire n'ebitanda omu irwariro bihwireho. Aha bantu 517 abatungire ebitanda omu irwariro rya Kitagata ahabw'omushwiza gw'ensiri, abarikurenga omuri bina nshanju babaire nibaruga omu byaro kandi dokita yaabaha amagyezi ga busha. Ab'okukyerererwa aheeru nyabura imwe, tukaabaire nitugira ngu mwesiige ebijita ebi bakweta mosquito repellents. Kwonka obundi esente ku zikurema, nazo obundi oshanga zaagira zita, zaaziteera ahansi. Kwonka kandi ekindi, omuntu n'okuraguza, n'okwija kare, waahurira oine omushwija, oinemu omutwe, oinemu oruzengyerera, joint pains, waija kare tukukyebere. Nk'omuringo gumwe gw'okubuzya engyeri y'okurwanisa omushwiza gw'ensiri, aba disiturikiti obwahati nibagyenda enju aha ndiijo barikurabira aha ndwara egi. Omushwiza ni mubi, nigwita, nigurwaza. Abatuura ba Kitagata hamwe n'abeebembezi baasiima gavumenti ahabw'ehurura egi, eki barikugira ngu nikiza kuyamba munonga amagara gaabo. Nasiima munonga gavumenti kureeba ngu neeza kukikora gye munonga. Omukazi yaaba aine enda, omushwiza gwiza, ekyana omunda nikiturumukamu. Hati imwe abantu muteekateeka ab'ebyaro, muteekateeka ngu n'emizimu, ngu bamuhindiize. Kwonka omushwiza gwaba mwingi omunda, omwana omunda naaturumukamu naaragara. Mbwenu puroguraamu egi ni mpango munonga, na munonga aha bakazi b'enda na n'aha baana bato. N'ahabw'ekyo omukoro tugwine orw'okubanza ogw'okuzaguza eizooba eri orwa malaria. Kureba ngu twakukora kurungi munonga kandi abantu boona basoborokyerwa. Buri omwe weena mwakireeba oku twakiriininga etawuni, buri omwe yaakwata ekyeyerezo, twena twayejumbiramu kandi nitwija kuguma nitukora omurimo ogu tutakugira ngu twakikora eriizooba ahabw'okuba byagumamu nk'ebi of course nitwija kuba tutakurwanisa omushaija gw'ensiri ogu. Mwebare kukora obuyonjo bantumwe. Ekiro ky'okwijuka omushwiza gw'ensiri nikiza kuzagurizibwa omu disiturikiti ibiri zonka omuri Burengyerwa-izooba eya Sheema hamwe na Kamwenge Kandi gavumenti neija kuheereza buri mukazi wenda akatimba k'ensiri. Gashakwa Mike Atwakiire.